Jotono phone kaham. Haino hai norokni bagwi tei kaisa video ma khalaimani. Mane joto chini Tiprasa o be situation cholai tongmani. O twi kharlai, buini bwhwi bwsano toboi phailaio, haiya khe ba buini bwsai bai twi khar phaio hwnmani kaisa haino hai case phaio kha. Chwng jasai nai khai, jasai naimani o chini Hyderabad state o ya, omo je tabo twi khalai phaio hinwi hwnmani khobor naimani Kerala state o borok kharwi thanglaikha hinwi khnakha. Jebono chwng Kerala ni state tongnairokno bo haino jara o group Kerala Tiprasa group tongnairokno inform khaijak. Omo hai omo hai khe khar thangnairokno kisa norok nailaigradi hinwi. Hinkhe belaino samung sitra hai wng thangbaikha chini borok. Haini bagwi chwng kasumlainani nango. Khoroksani bwhwino kharwi tongo, khoroksani bwsaino bwsai bai khar phaio, omo hai wngmano. Bahai khe chwng jani ja state o tongmani, chwng tao Hyderabad state o tongo, hinkhe Kerala state o tongnai, ba Bangalore state o tongnai, ba Bombay o tongnai, Delhi o tongnai, abo hai jotono chwng kasumlaino nangkha, twmani hinkhe belaino nongra abo nukjakma hai wngwi tongkha chini Tiprasa hasteni wngwi khar khar phailaiwi bir bir phaibainairokno. Hinkhe chwng ulo khe tongmani osubida se wngwi thangnai, abo hai khe jaga jaga kok sajagwi tongo. Tak khoroksa haini hai Biba Debbarma hinwi sikla sikho lachijagwi boni bebijak khar thango, obo hai khe sagwi saharmani kaisa case. Tophano kisa ang norokno bwrwini photo rok side o show khai phunuknai. Chwlani to photo rok manliya. Hinkhe abono koinai joto chini phatar hasteo samung khai tongphainai ba tak chini group khlaijak. Joto state ni group ni team leader ba worker rokno ma koio. Omta hai samungno chwng kasumlaina nangnai. Tamoni hinkhe belaino nongra sitra samung. Ulo phatar hasteo chwng phaiwi samung rok khaiyani bwse omo hai hinkhe jaga rok maya wng thangnai. Tamoni hinkhe omo hai khe khar phailaina hinkhe to sakni bwsai ba sakni bwhwi wngnai rok borok jekhe phano borok case khaihornai. Haini bagwi omtahai case no chwng kasumlaio nangnai. Ta khobor mamani Khowai Modibari Uttor Padmabil West Tripura ni khoroksa rohormani, bukhukjwk Biba Debbarma hinwi, khe boni bebijak khar phaimani, khar phainaini photo rwui show khai tei bumung rwno, bumung khar phainaini bumung boni bebijakni hinkhe Silpa Debbarma, bwsai hinkhe tak chwla bai khar phaimani bumung khe Deep Debbarma, abo hai khe honjak phaini sabo, hinkhe belaino samung sitra wngwi tongkha, phaidi chwng kasumlaio nangnai. Haini bagwi jotoni thani o request, o video no nuk tongkha hwnkhe group by group khaiwi share khailaiwi borokno karwi romwi hinkhe boni guardian rokno norok ba sagwi rohorma kha hinkhe belaino chanai. O, tei video rok rwlailiya, aswkno hambai, jotono khulumkha.